Koloi. Hayung gwnangwi sunani kwrwi khukbai sabaya nini naithokma. Kolom twi bai muktwi hano kochom riwi kothoma swijak nini laibuma. Khano manjui kebengmungno norwi thinangni bagwi yapri selaina. Hello. Swmai tangwi khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ano. Good evening everyone, sabaike namaskar, khulumkha. आज TTAADC के द्वारा theme based musical water fountain का inauguration ceremony programme आयोजित किया जा रहा है। आज के इस प्रोग्राम में उपस्थित ऑनरेबल महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य देवबर्मन जी, उपस्थित ऑनरेबल CM महोदय, उपस्थित ऑनरेबल EM महोदय, ऑल EMs, उपस्थित विश्वकीर्ति देवबर्मा जी, honourable minister of state, उपस्थित honourable MDCs, all जो जितने भी यहाँ के समस्त स्थानीय क्षेत्र निवासीगण हैं और सभी मीडिया बंधुगण, सभी को मैं TTAADC की तरफ से और व्यक्तिगत तरफ से हार्दिक अभिनंदन एवं शुभेच्छा ज्ञापित करता हूँ। आप सभी को ये बताते हुए मुझे बहुत हर्ष हो रहा है कि TTAADC के द्वारा हम लोगों ने 2023-24 में इस प्रोजेक्ट को अपने हाथ में लिया था और इस प्रोजेक्ट की जो टोटल कॉस्ट है, उसका एक बड़ा परसेंटेज TTAADC के द्वारा भी दिया गया है। और ये जो म्यूजिकल फाउंटेन है, इसकी टोटल लागत 11.75 करोड़ है और उसमें से TTAADC के द्वारा अराउंड 2 करोड़ रुपया दिया गया है। तो सबसे पहले तो मैं टाइमली कंप्लीशन के लिए जितने भी सारे ऑफिशियल्स इसमें एंगेज्ड हैं, और इसके अलावा मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जो विजनरी लीडरशिप है हमारे ऑनरेबल महाराजा की, कि उनके नेतृत्व में और उनके मार्गदर्शन में हम लोगों ने इतने बड़ी थीम को यहाँ पे सोच पाए और TTAADC के खुमलुंग इको पार्क में हम लोगों ने इतनी बड़ी थीम को एक्चुअलाइज किया है। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। मैं इसके लिए सभी को बधाई देना चाहूँगा। इसके अलावा मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहूँगा कि ये सिर्फ एक एंटरटेनमेंट का ही सोर्स नहीं है, बल्कि यहाँ जितने भी सारे लोग इसको देखने के लिए आज के बाद में आएंगे, इसके थ्रू हम अपनी कल्चर को उनको डिपिक्ट करेंगे और हमारी जो एक बहुत बड़ी लेगेसी त्रिपुरा स्टेट की रही है और यहाँ की जो कल्चर है, बहुत रिच कल्चर है, उसको हम लोग इसके माध्यम से शोकेस करेंगे। आप सभी लोगों को एक चीज़ और मैं बता देना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पे जो ये फाउंटेन आज बन रहा है, फाउंटेन का जो इनॉग्रेशन आज हम लोग कर रहे हैं, ये नॉर्थ ईस्ट में सबसे बड़ा है। तो इस चीज़ को लेके कि हम लोगों ने TTAADC के द्वारा इतने बड़े प्रोजेक्ट को इतने बड़े स्केल पे हम लोग सोच पाए और इतने कम टाइम में हम लोगों ने इसको कर पाए हैं, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। और I take pride कि सभी लोगों ने इसमें सहयोग दिया है और बहुत जल्दी हम लोग इसको काम को कर पाए हैं। इसके अलावा मैं बता दूं कि बहुत सारे प्रोजेक्ट जो कि पब्लिक वेलफेयर के वो अभी चल रहे हैं और मुझे लगता है कि आगे आने वाले 3-4 महीनों में हम लोग और भी बहुत सारे प्रोग्राम्स का इनॉग्रेशन करने वाले हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इसके माध्यम से ना केवल खुमलुंग इको पार्क की फुटफॉल बढ़ेगी और ना केवल इस लोकल क्षेत्र से, बल्कि मुझे लगता है कि स्टेट से और बाहर से भी हम लोगों को टूरिस्ट फुटफॉल मिलने वाली है। आगे आने वाले टाइम में हम लोग ये जो इको पार्क है, इको पार्क के डेवलपमेंट के लिए बहुत सारी इनिशिएटिव्स हम लोग डेफिनेटली लेंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि आगे आने वाले टाइम में ये जो इको पार्क है, ना केवल इको पार्क बल्कि जितने भी developmental initiative TTAADC के द्वारा चलाए जा रहे हैं, उससे एक सामूहिक विकास इस क्षेत्र का होगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जो आज हम लोग आप सभी इस प्रोग्राम के बाद में म्यूजिकल फाउंटेन का हम लोग इसको रन करेंगे, ये बड़ा डिफिकल्ट प्रोग्राम है, डिफिकल्ट ऑपरेशन है, and I am sure कि इसके बाद में इसको रन करना रेगुलर बेसिस पे ये हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। I am sure कि हम लोग टीटीएडीसी में जितने भी सारे हमारे पास में efficient man power है और जितने भी सारी एजेंसीज हैं और उनके द्वारा हम लोग अपने जो लोकल रिसोर्सेज है उनको हम लोग ट्रेन करेंगे। And I am sure कि ये हम इसको लगातार रूप से इसको चला पाएंगे। मुझे पूरी उम्मीद है और मैं विश्वास करता हूं कि ना केवल म्यूजिकल फाउंटेन बल्कि और भी बहुत सारा डेवलपमेंट आगे आने वाले टाइम में होगा। इसी उम्मीद के साथ कि हम लोग बहुमुखी डेवलपमेंट कर पाएंगे, मैं अपना welcome speech खत्म करता हूं। Thank you, धन्यवाद। Theme based musical water fountain chwng inauguration khainani phaising thang tongo. O pandao phaisok phaijak chini Maharaja, bono puila o khulumma yapharo. Teibo phaisok phaijak chini joto EM, joto MDC, joto MLA, chini Minister of State, teibo chini official staff joto phaisok phaijak o amchaini joto lukurokno kha kaham tei khulumma yapharo. Chwng tini TTADC ni saktharmung bai chini Maharaja ni uansukmung bai chwng tini o jaga o kaisa kotor program initiative nakha. Jotono kwtal item hai wngjago musical theme based water fountain je tabuk chwng khaini naimani chini Tripura o to chwng omo hai kotor nukya khono nukya kho. North East ni o chwng jotoni sai kotor musical theme based water fountain chwng tabuk nuklainai tei sarasani bisingo no. Omono chwng khainani bagwi chini CEO sai thangkha. Onek chwng sakthar laiwi 2023 ni simi chatiyok phailaimani. Chwng project aphuru rohormani tabuk chwng complete wngkha. Oroni o Khumulwng Park o chwng omono khaimani kaisa naharmung wngkha chini o gana gini o chwng economically develop khainani tourist rokno tobonani bisingtwi. Teibo chini culture no chwng o theme ni bisingtwi, musical theme ni bisingtwi chwng chini history, jeta chwng kwbangma lukurok saimaya je chini laibuma bahai bo. Omono chwng kaham khe oroni bisingtwi time to time change khaiwi chwng chini history no chwng phunuknai tabukni kwtal generation rokno. Chini uansukmung je chini history, chini laibuma no chwng sikha hinkhe bwskango chwng agoknani uansukmung chwng phainai. Omono chini bubagrani uansukmung. Karon kwbangma lukurok saimaya je chini history twma bo. Tabuk chwng joto saimano chwngno phatar hasteni phaio, bibhinno rokom kok samani rok chwng khwnao. Kintu chwng uansuk thai chwng oro hani bwsarok je chwng oroni history jug jug chwng oro jaga no tongwi phaiwi chini culture, chini tradition no chwng promote khaimani bisingtwi oroni bo chwng economically bahai khe chini tourist rokno tobowi attract khaiwi phatar hasteni borok rok phaikha hinkhe chwng rang ajai manai. Bo se chini naharmung. Hinkhe ang oroni local ni jara chini takhuk tei bukhuk songno bo koboknani muchungo. Chwng oroni poribesh, shanti poribesh khaiwi tongnani nangnai, maintain khaini nangnai, omo sudu ADC simi naikani hai hwnwi ta uansukdi je oro jagao phatar hani phainai rok jate kuno problem wngya na twi, tei samung tangthani rogo kuno problem wngya na twi, oro lukurok ni uansukmungo chwng yapri selainani nango. Tani khe chwng oro masa musu phainaino chwng borokno shanti kaham kwrwng, borokno politely kok sawi roi rohoya hwnkha hinkhe borok chini bangwi negative message rowi mano. Hani bang chwng borokno ma phunuknai je oroni tourist friendly borok mangno, oroni hasteni lukurok, oroni Khumulwng amchaini borok rok, chini Tiprasa rok belai bwkha kaham hi chwng hojak tongmani no bo chwng phunugwi ma rohornai physically. Chwng omo hai khe tongkha hinkhe sudu oro Khumulwng Park simi develop wngya. Oro gana gini o tourist rok phaikha, oro musical theme based water fountain no daily daily oro sarwi o hinkhe nainani bagwi phainai. O phainai rok jate oro jaga o phaikha hinkhe no kom se kom borok joto 100, 200, 300 omo hai khe daily khoros khaiwi thangnai. Hinkhe o ganani lukurokni benefit manai, Khumulwng amchai rogo jara dogan khainai, business khainai chikon chikon borokni benefit phainai. Omo se chini bubagrani uansukmung, jate phatar hani phaiwi, phatar area ni phaiwi chini Khumulwngo rang swbaiwi chini Tiprasa rokno economically jate chwng support mana twi. Bo se chini Maharaj ni nahormung. Hinkhe chwng local o jodi bo haino uansuk laiwi kaham khe phatarni phainai rokno chwng mane friendly khaiwi phunuk rohormaya hinkhe chini bubagrani o uansukmung success wngya wngnai. Chwng sai mano je agi rogo omo hai kunu initiative najakya. Chwng baksa busu lukurok je chini street light rok oro jaga hamya wngmani rok nini tamo swnai oro jaga maintain khaijak maya wngmani rokno chwng je criticize khaimani, bono bo ang appreciate khaio. Kintu chwng ma buchinai, agile solar light dojak kwrwi, omo hai khe kuno lighting ni facility kwrwi, omo hai kwrwi maintenance khaimani le bad sirodi. Agi kis kwrwi ba bui question khai maya, hinkhe tabuk question khai. Bono chwng maintain khailainani jotoni daitto hai se. O amchaio chwng jekono samung khaina thang hangkhe chini amchai or Khumulwng amchaio sikokni belai problem tongo. Chwng joto sai mano security ni problem tongo. Security je tongnai security personnel rok sasi omono somoio protect khai maya. Hinkhe bono chini o lukurok oro amchaini takhuk tei bukhuk song bono maintain khainani bagwi chwng ma chatiyok lainai. Aske se jotoni bagwi chini bagwi kaham wngnai. Hinkhe ang asa khaio chini o magical fountain je tabok protidin, proti sarigo chwng omo hai chalu khai thang kha hinkhe chini amchaio, o Khumulwng amchaio oboisoi economically develop wngnai tei chini culture bo haino je rich culture omono phatar hani borok rokbo teisa kaham khe siwi thangnai hwnwi ang asa khlaio. Hinkhe aswkno chwng jotono hambai, khulumbai kha.